Vakabula tale vei ira era sema tiko mai na vatavata ni veiqaravi ena bogi nikua. Keirau gadreva me keirau kidavaki kemuni na veisel ko ni sema tiko mai, se ko ni vakatudaliga tiko mai na bogi nikua. Keirau gadreva me keirau kidavaka na Kalou levu, na taukei ni lotu, ena nodra veivuke, ena vuku ni nodra vakarautaki tiko ira na cauravou kei na goneyalewa na bogi nikua. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai na Facebook, vaka tale ga kina na YouTube, ni vakatudaliga tiko mai kina. Keirau sa tu kina na nomuni dau ni veiqaravi me keirau kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ga ni guilecava, Simi, vei ira tale ga na matavuvale kei na veiwekani sema tale tiko ga mai Kilikali, mai Velovelo, Natabua, New Subdivision, vaka tale ga kina Waiyavi Stage 5, kei vei iratou tale ga mai Natabua. Ni rau na kalougata me keirau kidavaki kemuni tale ga ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou na noqu matavuvale mai Natokowaqa, dou sema bula tiko mai na bogi nikua, keirau sa tu tale ga eke me keirau kidavaki kemuni ena loloma ni Kalou. Sega tale ga ni vakuwai, ena yasa ni valenilotu ga mai Natokowaqa, tiko tale ga kina na Tabatolu, era sema tale tiko ga mai, ka ra veitokoni tiko ena soqoni ni cauravou kei na goneyalewa. Sega tale ga ni guilecava me kedaru kidavaka na cauravou ena duri tiko ena nona tiko na vunau ena bogi vinaka nikua. Vei Joeli Waradi, keirau, ni rau tale na kalougata ena bogi vinaka nikua me keirau kidavaki iko ena bogi vinaka nikua. Na nona ulutaga ena veitalanoa tiko kina na bogi vinaka nikua, sa i koya na kosipeli se na itukutuku vinaka. Na vale bulou, se bera wale ga ni da rogoca na itukutuku mai vei Joeli ena bogi nikua ka uasivi daumaka, ke rawa wale ga ni lulu sobu na uluda me da qarava na Kalou ena masu. Keimami tacake tale na nomuni serau ena bogi nikua ena vakavinavinaka ni keimami vakila ni ko ni sa tiko vata kei keimami. O Turaga, vinaka vakalevu na veibogi sa oti. Keimami raica, keimami sarava ga na nomuni kaukauwa ena nodra sa tucake tiko ira na luvemuni na cauravou kei na goneyalewa, ka ra sa vakayaco tale ga ni parofisai ena iotioti ni gauna nikua. Keimami cavuta tale tiko ga na nona bula na nomuni cauravou, koya na tucake tiko me na gusumuni ki vei keimami na siga nikua. O Turaga, ni yalovinaka ni turaviti koya na bogi nikua. Ni solia vua na gusu e matata me rawa ni vakadewataki na lomamuni ki vei keimami ena vuku saka ga ni nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na bogi nikua, keimami vakadeitaka ni ko ni na tiko vata kei keimami. Keimami masu segai saka na yaca i Jisu, sa yaca me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni sa bula vinaka tale na noqu itokani, na luve ni Kalou, turaga, marama, cauravou kei kemuni na goneyalewa, vakabibi vei kemuni na isolisoli ni Kalou ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Au vakabauta ni na dua na yakavi talei, yakavi vinaka, ni noda na veitauraki tiko ena vuku ni vosa ni Kalou ena tasereki tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Se na cava na dina ena tukuna vei keda na iVola Tabu ena kena sereki tiko vei keda na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Au vakabauta ni sa da rogo itukutuku mai ena loma ni tolu na bogi sa oti, da vakavinavinaka kina ni veivakayagataki tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena vuku ni kena vakadewataki tiko vei keda ena gauna edaidai, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na cava meda kila, se na cava meda cakava, se na vanua cava meda gole kina, meda rawata kina na bula ni sa voleka ni cava na ilakolako ni bula ni vuravura oqo. Na ulutaga e vica eda rogoca tiko mai ena loma ni tolu na bogi sa oti. Ena imatai ni bogi eda rogoca tiko kina na itukutuku veivakurabuitaki ena ivola ni Vakatakila. Ena ikarua ni bogi na ivakatakilakila eso ena ivakataotioti ni gauna. Eda raica tiko kina, turaga kei na marama, sa sega ni lekaleka na gauna ni noda bula e vuravura oqo. Sa toso tiko na gauna, kemuni na turaga kei na marama, sa dodonu meda lialiaci tiko ena veika sa yaco tiko e vuravura ena gauna edaidai. Da vakavinavinaka kina ni sa vakatakilai tiko vei keda, vakananumi tiko kina na noda bula ena gauna edaidai, meda kila na vanua meda gole kina. Ena bogi eda mai rogoca tiko kina na veivaluvaluti levu ni kalokalo ena ivola ni Vakatakila. Au vakavinavinaka kina vei na Kalou na Yalo Tabu ena nona veivakayagataki tiko vei ira na tamata ni Kalou ena kena vakadewataki tiko meda vakananumi kina ena ivakataotioti ni gauna oqo, turaga kei na marama, ni kakua ni wele, sa voleka ni cava na ilakolako ni bula ni vuravura oqo. Ena bogi vinaka nikua eda na rogoca tiko kina e dua na itukutuku vinaka se dua na ulutaga taleitaki meda na vakataroga, meda na veiwasei kina ena yakavi edaidai, na veivakasaututaki levu ena ivola ni Vakatakila se na kosipeli kei Jisu Karisito. Ni bera ni da na taura se da na veiwaseitaka na noda itukutuku ena yakavi vinaka nikua, ena daumaka me na lolou na uluda, me dua rawa na noda masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami cuva ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni Kalou dau veibuli, nomuni Kalou dau loloma, na nomuni Kalou dau veivakabulai. Keimami vakavinavinaka tale ga vei kemuni Turaga ena cakacaka levu ko ni sa cakava oti ena vuku i keimami, na neimami vakabulai ena delana mai Kalivari. Vakarau Turaga me wasei na nomuni vosa, mami kerea na qasenivuli levu ni nomuni vosa, sa i koya na Yalo Tabu dina, me mai wasea vei keimami na nomuni itukutuku, me vakadaudeitaki keimami ka vakananumi tale kina na neimami bula ena ilakolako ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ni vukea na nodra bula na luvemuni era vakarorogo vei kemuni ena yakavi edaidai na Kalou, me ra vakarorogo duadua ga ki na nomuni vosa. Ni vosota na neimami malumalumu, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Sa vinaka, na itukutuku se na ulutaga eda na rogoca tiko ena yakavi edaidai, na vakasaututaki levu ena ivola ni Vakatakila se na kosipeli kei Jisu Karisito. Turaga kei na marama, ena loma ni vica na bogi sa oti eda rogoca tiko kina e levu na veika me baleta na ivakataotioti ni gauna oqo. Ia, eda na vakataroga, e tiko beka e dua na vanua eda gole kina, se tiko beka e dua na inuinui ni noda bula, se tiko beka e dua na vanua me da kauta kina na veileqa eso se na noda icolacola, se me da nanuma o keda me na vanua me da na gole kina me da na rawata kina na bula tawamudu. Ia, ena sauma vei keda na noda iVola Tabu se na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai me na vakamacalataka vei keda na veika eso e baleta tiko na noda bula na tamata. Ena vica na yabaki sa oti niu vakananuma ena kena sagai me taurivaki se vakadikevi na bula ni tamata, se na tara rawa vakacava na tamata na kaukauwa se na bibi ni colacola ki na nona bula e dua na tamata. E a na veika e vakadikevi ena dua na gauna ena loma ni vica vata na yabaki sa oti, na kena sagai tiko me ra kila na tamata vuku na gauna ya se na tara rawa vakacava na tamata na ibibi ni colacola se na levu ni colacola ki na nona bula. Ia, era mani qai cakava na vakadidike oqo o ira na tamata vuku na gauna ya ki na manumanu oqo, sa i koya na sipi. Era vakayagataka na tamata vuku na gauna ya e tolu na sipi me ra vakadikeva kina se me ra vakatakilai rawa kina vei keda, vei ira na tamata vuku na gauna ya, na kena sagai me ra tomika rawa na tamata vuku se o ira na daunivakadidike na gauna ya, se vakacava na ilevu ni dredre se na ilevu ni colacola e rawa ni colata e dua na tamata ena gauna ya. E tukuni ena italanoa ni a biu na luve ni sipi ena loma ni dua na bai. Ena loma ni dua na bai oqo e tiko kina e 14 na ikanakana. Ena loma ni 14 tale ga na ikanakana ya e tiko kina o ira na dauniveiqaravi me ra vakasosataka se me ra vakasausataka na nona bula na luve ni sipi oqo. Era qai vakayagataka kina na veiyaragi vakalivaliva se na veiyaya livaliva me ra vakasosataka kina na manumanu oqo. E tukuni na italanoa ni qai ciciva na manumanu oqo, na luve ni sipi oqo, na imatai ni vanua ni kana. Ena loma ni bai e tiko kina e 14, 14 na vanua ni kana e rawa ni cici kina na luve ni sipi oqo me rawa ni vaqara kina na ka me kania se me vakacegu kina. Ena italanoa me baleta na luve ni sipi oqo, e tukuna na kena italanoa, kemuni na turaga kei na marama. E qai ciciva o koya na matai ni kana, na vanua ni kana, na ka qai caka vua, era qai vakasosataki koya na tamata dauniveiqaravi ena siga koya. Na ka sa qai cakava na luve ni sipi oqo, sa qai biuta na matai ni vanua ni nona, matai ni vanua ni kana, sa qai ciciva o koya na kena ikarua. Na ka ga e sotava vei na matai ni vanua ni kana, e sotava tale o koya vei na kena ikarua. E vakatoka ya na ka e cakava na luve ni sipi oqo me laki yacova sara na iotioti ni vanua ni kana. Mai na loma ni bai taucoko ya, e cici wavoki toka na luve ni sipi oqo, e 14 na vanua ni kana oqo me vakasaqara kina na vakacegu, se me vakasaqara kina na vanua me kana kina. Turaga kei na marama, e sega ni kunea rawa kina na luve ni sipi oqo. Sa mani vakila ki yagona na luve ni sipi oqo ni sa sega ni tara rawa o koya na bibi ni ka e caka tiko vei koya, sa qai ciciva o koya na lomadonu ni bai. Davo sobu na luve ni sipi oqo me yacova na gauna e mate kina. Ena imatai ni sipi, eda raica tiko kina na imatai ni sipi, na ka e caka vua na imatai ni sipi. Ena kena sagai tiko me ra kila rawa na tamata vuku, na daunivakadidike na gauna ya, na kena sagai me ra kila na cava se vakacava na ilevu ni colacola e rawa ni tara e dua na tamata. Na kena ikarua, era a qai biuta vata na luve ni sipi vata kei na dua na tinana. Ena loma ni bai vata tiko ga ya, ena loma ni bai vata tiko ga ya, 14 na vanua ni kana e rau biu kina rau na veitinani qo. E duidui vakalailai na ka e rau cakava na veitinani qo. E tukuni na italanoa ni rau biu ga ki loma, e ciciva na luve ni sipi qo na matai ni vanua ni kana. Ena matai ni vanua ni kana ya, na ka ga e caka vei na matai ni luve ni sipi, e caka tale ga vua. Ia na kedrau duidui ga, ni gauna e vakasosataki kina na luve ni sipi oqo, o koya e sega tale ni ciciva na kena ikarua se kena ikatolu. E rai ga o koya vei tinana, rai vuki ga o koya vei tinana, qai tagi. Na gauna e tagi kina na turaga kei na marama, na domo vata ga e solia yani na luvena, e solia lesu tale mai na tina ni sipi qo. E va toka ya na ka e cakava tiko na luve ni sipi qo me yacova na gauna sa sega tale ga ni tara rawa kina na nona bula na luve ni sipi qo, na levu ni ka e caka tiko kina na nona bula. Qai vakanadaku na luve ni sipi qo, qai cicivi tinana. Na gauna e cici yani kina i tinana, qai reguci koya na tinana, masia na yagona, ka vakaukauwataka na luve ni sipi qo. Turaga kei na marama, na ka veivakurabuitaki ni oti ga na nodrau veireguci na veitinani qo, qai lesu tale na luve ni sipi qo ki na vanua vata ga e a kana tiko kina. Turaga kei na marama, sa da rawa ni raica i ke na cava na ibalebale ni nodrau veilesuvi o rau na veitinani qo. Se na cava na vuna e lesu tale kina na luve ni sipi qo ki na vanua ga e kana tiko kina. Baleta na cava? Baleta ni tiko e dua e nona inuinui. E tiko e dua me kauta kina na nona icolacola. E tiko e dua me kauta kina na nona leqa. Ia na taro levu e tiko meda na vakataroga, turaga kei na marama, ki na noda bula ena gauna edaidai, ko cei e rawa ni cola na noda icolacola? E tiko beka e dua e rawa ni kauta tani na noda icolacola? Turaga kei na marama, ena yakavi edaidai eda na sereka ena vosa kina vei keda na iVola Tabu ena yakavi vinaka nikua. E daumaka meda na raica na noda iVola Tabu me vakamatatataki kina vei keda na noda lomatarotaro. Ena imatai ni tiki ni Vola Tabu ena yakavi edaidai, na ivola ni Vakatakila, ena wase e 1, ena tikina e 1, e tukuna tiko kina vaqo: A ivakatakila kei Jisu Karisito. Ena vosa vakaperitania, the revelation of Jesus Christ. Turaga kei na marama, eda raica i ke na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Na cava na vuna, eda vakataroga, na cava na vuna e mai biu kina na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena iotioti ni vola, ena iVola Tabu? A cava e sega ni biu kina ena ivola ni Vakatekivu, se vola ni Vola Tabu Makawa, se vola ni Maciu, ka qai mai biu sara ena iotioti ni vola ena iVola Tabu? Turaga kei na marama, eda na qai vulica tiko yani se eda na sereka tiko na cava na kena, na cava na vuna e mai biu kina na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena ivola ni Vakatakila, meda na kila kina na bibi ni tukutuku kei Jisu Karisito. Na itukutuku vinaka ni ka sa mai cakava oti ena vukuda na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa i koya na ka e a tukuni ena vola ni Vakatakila na wase e 1, na tikina e 1, a ivakatakila kei Jisu Karisito. Ena tikina e 2 e tukuni tiko kina na vosa ni Kalou kei na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Eda na vakataroga, na cava beka na vosa ni Kalou, se na cava beka na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito? Ena Joni na wase e 1, na tikina e 1, e tukuni tiko kina: Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Eda raica mai kina ena gauna ya, turaga kei na marama, ni Kalou vakai koya na Vosa. Kena ibalebale ni a veibuli na Kalou ena Vosa, a veivakabulai na Kalou ena Vosa. Na ka kece e cakava na Kalou ena loma ni gauna ni nona veibuli, se na loma ni gauna ni nona veivakabulai, e caka ga kina na Vosa. E vosa na Kalou, e yaco na ka, e vosa na Kalou, e bula na tamata, e vosa na Kalou, e duri na wamalai, e rai na mataboko. E a na ka kece e tukuni tiko kina na cava na vosa ni Kalou. Ia eda na qai raica ena Joni na wase e 1 na tikina e 14, e tukuni tiko kina: A sa yaco me tamata ko koya na Vosa. Turaga kei na marama, sa na qai vakadeitaka kina lomada na gauna edaidai, meda qai raica kina edaidai na bibi ni vosa ni Kalou. Matai, eda na taura na vosa ni Kalou, sa i koya na Kalou vakai koya. Ia ni sa yaco na gauna me mai lia tamata kina na Gone Turaga o Jisu Karisito i vuravura, e a na vuna sa mai matanataki kina na vosa ni Kalou. Tukuni tiko kina na vola nei Joni, sa yaco me tamata na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou sa i Jisu Karisito. Koya na vuna e tukuni tiko kina na ivakatakila kei Jisu Karisito, se na kosipeli kei Jisu Karisito, se na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ena Vakatakila na wase e 1 ena tikina e 3, e tukuni tiko kina vaqo na vosa ni Kalou: Sa kalougata ko koya sa wilika, kei ira era sa rogoca na vosa ni parofisai oqo ka vakabauta na ka sa volai kina, ni sa voleka na kena gauna. Turaga kei na marama, e matata vakavinaka vei keda na ka e sereka vei keda na vosa ni Kalou, na ka e tukuna vei keda na Yalo Tabu ni Kalou, ni na kalougata na tamata e wilika na vosa ni Kalou, e rogoca ka vakabauta. Turaga kei na marama, sa sega ni gauna meda wele kina. Oqo sa gauna meda raica na dina, sa gauna meda lialiaci keda, sa gauna meda kalawa kina ki na vanua e vinakata na Kalou meda lako kina. Tukuna na iVola Tabu, kalougata na tamata e wilika na vosa ni Kalou, rogoca na vosa ni Kalou, cakava kina na nona digidigi, vakabauta na vosa ni Kalou, tara na imatai ni cavukalawa, ena qai nona na Kalou na vo ni nomu kalawa. Vakatakila na wase 1 na tikina e 5. Mai vei Jisu Karisito tale ga na dautukutuku yalodina, na ulumatua vei ira era sa tucake tale mai na mate, kei na nodra Turaga levu na Tui e vuravura, vei koya sa lomani keda ka savai keda mai na noda ivalavala ca ena nona dra dina. Qo turaga kei na marama, na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, se na kosipeli kei Jisu Karisito. E dodonu meda vunautaka. Qo na itukutuku e tukuni ena ivola ni Vakatakila, e vakatakilai vei keda na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Na cava na vuna e vakatakilai kina vei keda na ivola ni Vakatakila? Baleta na cava? Eda rogoca tiko mai ena loma ni tolu na bogi na veika lelevu, na veika ena yavalati vuravura ena gauna eda lako curuma tiko qo. Ia turaga kei na marama, na inuinui kei vuravura, tukuni tiko qo na ivola ni Vakatakila. Sa i koya me vakatakilai ki vuravura na bula nei Jisu Karisito, se na ka e cakava ko Jisu Karisito ena vukuda. Baleta na nomu gaunisala ki liu e vakatautaki mai na nomu ciqoma na ka sa cakava oti vei iko na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ena ivola ni Vakatakila na wase 12 ena tikina e 5. A sa vakasucuma ko koya na gone tagane sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga ena ititoko kaukamea, a sa kau yani na luvena vua na Kalou kei na itikotiko vakaturaga tale ga. Turaga kei na marama, e ya na veika sa mai cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito, a vakatakilai kina ki vei keda ni na sucu e dua na gone tagane e vuravura. Sa i koya oqo na gone tagane ena lewai vuravura, kena ikarua, ena vakabulai vuravura, ena kauta tani na ivalavala ca ni kai vuravura kece ga. Oqo na ka e parofisaitaka na qase o Aisea ena wase 53, na tikina e 2 ki na tikina e 6. Parofisaitaka na qase oqo ni na tubu e dua na coke ena vaka na waka ni kau ena vanua mamaca. Turaga kei na marama, e levu na ka e dusia na iVola Tabu me baleti keda na tamata. Ni da na cati koya, eda na biligi koya, eda na sega sara ga ni kilai koya. E yaco na gauna e tukuna na iVola Tabu, ena yaco me dou na vakamatei koya, ena dou na vakaliligi koya ena kauveilatai ena delana mai Kalivari. Turaga kei na marama, sa i koya ya na vanua me utu kina na itukutuku vinaka. Se sa i koya ya na ka e parofisaitaka na qase o Aisea ni na yaco na veika oqo me dou na vakabulai kina. Tukuna na nona vosa ena tikina e 6, ena kena cegu i ra: Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Turaga kei na marama, ya na ka e dodonu meda dokadoka, se ya na ka e dodonu meda qaciqaciataka na tamata lotu vaKarisito ena gauna edaidai, na noda vakabulai sa colata oti na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Vakatakila na wase 14, ena tikina e 14. Ia kau a vakaraica, ka raica sa dua na o vulavula. Ia sa dua sa dabe tiko kina ena o vaka na Luve ni tamata, sa dua na isala koula vakaturaga sa toka e uluna, sa taura e ligana e dua na isele takelo. Eda na vakataroga, se o cei o Jisu oqo? Oqo na ka e tukuna vei keda na iVola Tabu, oqo na Lami ena ivola ni Vakatakila. E tukuna tiko na iVola Tabu ena tikina oqo, oqo na irairai ni ka ena yaco ni gauna e sa na lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Oqo na vanua eda na raica kina ni na cabe kina na noda rai ena siga oya, ni na kacabote na o ni veilomalagi, ni na basika mai na Luve ni Kalou. Eda na raici koya ni na vata, ni na dabe toka ena dua na o, dara toka e dua na sala koula, talei, ni na lako mai o koya me mai kauti ira na luvena era yalodina tiko vua. Ya na veika eda raica rawa kina na ka e mai cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito, se na ka ena cakava, ena yaco ena gauna ni na lesu tale mai kina na Luve ni Kalou. Ena Vakatakila na wase 5 na tikina e 6: Au a qai raica e loma ni tikotiko vakaturaga kei na kedratou maliwa na ka e bula e lewe va, kei na kedratou maliwa na qase, e dua na Lami sa vaka sa qai vakamatei. Turaga kei na marama, dua na itukutuku talei eda rogoca ena yakavi edaidai. Meda nanuma na tamata lotu vaKarisito, se o keda eda bula e vuravura ena gauna edaidai, e sega ni o keda ga e vuravura eda qarava se da cuva tiko ki na Lami ni Kalou. E tukuna na iVola Tabu, ena kedratou maliwa na ka bula mai lomalagi, e duri tu kina na Lami ka sa qai vakamatei. Kena ibalebale, turaga kei na marama, e dau raici tale ga i ke ni o lomalagi e vakarokoroko ki na Lami. Turaga kei na marama, talei ni da vakamuria, ni da raica tiko na veika talei, na veika vinaka eda raica tiko e vakatakilai tiko vei keda ena yakavi edaidai. Vakatakila na wase 12 na tikina e 11: Era sa rawai koya ena vuku ni dra ni Lami kei na vuku ni vosa era sa tusanaka, ia era sega ni taleitaka na nodra bula, era sa bole mate ga. E na veika ena curumi keda na tamata lotu vaKarisito ena gauna edaidai, ena rawa ni da tu cake me da kacivaka na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ena gauna edaidai, caka tiko oqo na veivakalotutaki ni tabagone e Viti, ena loma ni lotu ni Kavitu na gauna nikua, era duri tiko kina o ira na luve ni Kalou, o ira na itabagone, me ra domo ni Kalou tiko vei keda na veibogi oqo, vei kemuni na turaga kei na marama, me ra kacivaka tiko vei keda se me ra tukuna tiko vei keda na cava sa voleka ni yaco, se na cava ena yaco mai, se o cei mo lako kina, se na cava mo ko cakava. Turaga kei na marama, ena gadrevi kina me da na cakava kina e dua na ka, me da raica na vanua me da gole kina. Turaga kei na marama, vei keda na vakarorogo tiko na yakavi edaidai, veivakabibi vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, da lako, da cavuikalawa, da lako vei Jisu, beta na bula e tiko ga vua na Luve ni Kalou. Ena ivola ni Vakatakila e tukuni tiko kina ni volai vaka-27 na vosa oqo na Lami. Na vosa oqo na Lami e volai vaka-27 ena ivola ni Vakatakila. Kena ibalebale, turaga kei na marama, eda qai vakataroga tiko, oqo na Lami ena iVakatakila, se oqo na Lami ena ivakataotioti ni gauna. Turaga kei na marama, sa dodonu me da lialiaci. E vei na vanua me da dro kina? E vei na vanua me da gole kina? Se i vei na inuinui ni Vakatakila? Se i vei na inuinui ni vakataotioti ni gauna oqo? Au vakatura tiko vei keda na yakavi edaidai, turaga kei na marama, da gole vei Karisito, da gole vei Jisu. Ciqoma na ka sa cakava oti vei iko na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Nomu kina na bula tawamudu. Ya na veika vinaka, na veika talei e dodonu me da kakavaki tiko kina na tamata lotu ena gauna edaidai, me da raica rawa kina na veika vinaka sa cakava oti vei keda na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni da lesu ki na ivakatekivu, ena gauna e rau valavala ca kina na vuda, e rau bale kina na vuda. Ya na veika e curuma na nodrau bula ena gauna ya, ena veika e sa lako curuma, e takosova na nodrau bula na vu ni ca o Setani. E tukuna na iVola Tabu ena Roma na wase 6 na tikina 23: Ni sa isau ni valavala ca na mate. The wages of sin is death. E dua na command, se dua na ivunau, se dua na ka e command-taka na Kalou vei keda na tamata, me da kila na tamata na gauna edaidai ni sau ni valavala ca na mate. Ia da vakavinavinaka na ka sa cakava oti o Jisu Karisito, sa mai colata oti o koya na isau ni noda ivalavala ca ena delana mai Kalivari. Sa rube oti o koya, sa mate oti kina ena imatemate e dodonu me daru a mate kina ena vuku ni nodaru ivalavala ca. Me vakadavei kina na dra ni Lami me bokoci na nodaru ivalavala ca. Ni da veitalanoa ena iVola Tabu, qo na kena ivakarau era dau vakayacora o ira na Isireli ena gauna. E tukuna ena iVola Tabu na gauna ga e rau bale kina na vuda, qai tukuna na Kalou vei rau ena itukutuku, me vakamatei e dua na lami me mate ena vukudrau. Me mate e dua na lami ena vukudrau. A qai yaco me vaka kina, e mate na lami oya, vakamatei na lami oya, qai kau na dra, baleta na cava? Ni kau tiko vei na isoro oya na dra ni lami. Turaga kei na marama, eda rogoca kina ya, e ya na ivakarau se na ivakavuvuli era muria tu mai o ira na qase na Isireli ena gauna ya. Me baleta na nodra dau vakacabori na lami se vakacabori na isoro me vakabokoci kina na nodra ivalavala ca, se me mate na isoro me rawa ni ra okati kina me ra vakadonui ena vuku ni ka era a cakava. Ena dua na italanoa e tukuni tiko kina vaqo ni dua na turaga ni Isireli na yacana o Josaia. Na turaga oqo e dua tiko na nona itokani, e rau dau veivolekati sara vakavinaka. Rau dau veivolekati sara vakavinaka kei na turaga oqo. E tukuni ena italanoa ni dua na gauna e qai yaco e dua na veilecalecavi vei rau na veitokani oqo. Qai mani yaco me tara na nona itokani na qase oqo o Josaia. Tarai koya sara vakaca, mavoa vakaca sara na nona itokani. E tukuni na kena italanoa ni gauna e sa mavoa kina na nona itokani, sa rau qai veibiu o rau na veitokani oqo. Sa gole o Josaia ena nona igolegole, gole tale ga o nona itokani ena nona igolegole. Ia ni sa yakavi mai na gauna e dodonu me ra gole kina, me ra dau laki cakava na masumasu se gauna nodra vakacabo isoro ena yakavi, e tukuni na kena italanoa ni takoso na qase oqo o Josaia ena yasa ni vale ni nona itokani, qai vakila na qase oqo ni dua na ka e yaraga na nona bula. E vakila na qase oqo o Josaia ni dua na ka e se vo tiko vei koya. Turaga kei na marama, na gauna sa yaco kina o Josaia ki na vanua ni masumasu, qai lai vakila o koya i kea, tukuna na kena italanoa ni ovici koya se lutuki koya e dua na madua se dua na rere ena vuku ni ka e cakava. tu cake na turaga oqo, qai gole vei na nona itokani, lai vakatusai koya vei na nona itokani. E vakatusa na veika e cakava ki na nona itokani. Vakatusa sara ga vakadua o koya na ka e cakava vua na nona itokani. Sa vakatusa oti na nona ivalavala ca se na ka e cakava ki na nona itokani ena mataka ni siga ka tarava. E yadra cake na turaga oqo o Josaia, kauta na nona isoro, na luve ni sipi, ki valenisoro, vakacabori kina na nona isoro me bokoci kina na nona ivalavala ca. Ya na veika era cakava tu na qase ena gauna i liu, ena nodra gauna na Isireli, me ra dau vakacabora na isoro. Vakacabori na lami, na luve ni pulumakau, na luve ni me, na ruve, se na cava soti e tukuni na iVola Tabu me ra dau vakacabora. Me vakacabori na isoro, me kedra isosomi, se me mate ena vukudra. Turaga kei na marama, meda nanuma vakavinaka ni kau tiko i kea na dra ni lami. Na Vunau ni Soro na wase 5, ena tikina e 5 kei na tikina e 6. Ia ni sa cala ko koya ena dua na ka oqo, me qai vakatusa na ka sa ivalavala ca kina, ka me kauta vei Jiova na nona isoro ena vuku ni nona ivalavala ca, sa kitaka ko koya e dua na ka yalewa mai na qele ni nona manumanu, e dua na luve ni sipi se na me, me isoro ni valavala ca, ia me sorovaki koya na bete ena vuku ni nona ivalavala ca. Eda qai raica eke, turaga kei na marama, ya sara ga na ivakavuvuli se na veika era kitaka tu se ra dau cakava tu o ira na Isireli ena gauna ya, me ra vakadonui kina se me ra ciqomi kina mai na vuku ni nodra ivalavala ca. Ia, na taro levu e tiko. Ira na veisoro oqo era tukuna na taro, ena vakabulai au beka? Ena vakabulai au beka na noqu kauta na lami oqo meu laki sorovaka? Se na vakabulai au beka na meu kauta na luve ni me oqo meu laki cakava me noqu isoro? Se dua tale na taro, ena kauta tani beka na noqu ivalavala ca? Se e dusia tiko beka vei au e dua na isoro e vinaka cake mai vei ira oqo? E turaga kei na marama, eda na raica yani ena yakavi edaidai ena vola ni Iperiu na wase e 9, na tikina e 11 kei na tikina e 12. Ia sa lako mai na Karisito, sa bete levu ena ka vinaka ena vale tabu levu ka uasivi cake, na kena vinaka e sega ni tara ena liga, vaka ni sa sega ni caka vakavinaka. E sega tale ga ena dra ni me kei na luve ni pulumakau, ena nona dra ga, ni sa curu vakadua ki na loqi tabu sara, ni sa rawata me solia na bula tawamudu. Tale, turaga kei na marama, da vakavinavinaka. Ia sara ga na vu ni nona talai mai, ia sara ga na vu ni nona lako mai ki vuravura na Karisito, me daru bula. Bula o iko, bula o yau. Me daru bula. E ya na vuna e lako mai kina ko Jisu me mai rube na delana mai Kalivari, kauta tani na nodaru ivalavala ca, vakabulai iko, solia vei iko na bula tawamudu. Turaga kei na marama, eda rogoca tiko na itukutuku oqo. O ira kece na isoro era vakayagataka tu na qase ena gauna e liu, o ira na Isireli, era dusia tiko ga na Lami ni Kalou, se ra dusia tiko ga na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Da vakavinavinaka kina. E ya na veika sa mai kau laivi ena gauna ya, na isoro kece era vakayagataka tu ira na qase e liu, sa vakaturi cake na Gone Turaga o Jisu Karisito me isoro ni kai vuravura kece ga. Kena ibalebale, na gauna edaidai, kevaka eda qai cakava tale tiko na isoro ya, au sa sega ni macala, sega ni kila. Ena gauna edaidai, da vakavinavinaka kina. Sa mai bokoca laivi o Jisu, sa mai bokoca laivi na veisoro kece ya, me sa vakaturi cake ga me isoro ni kai vuravura na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na isoro oqo ko tukuna kina na Joni na wase e 1 na tikina e 29: Raica na Lami ni Kalou, ko koya sa kauta tani na ivalavala ca ni kai vuravura kece ga. Iperiu na wase e 9 na tikina e 28. Sa vakacabori vakadua tale ga kina na Karisito me cudruvi ena vuku ni valavala ca ni lewe vuqa, ka na rairai mai vakarua ko koya ki vei ira sa waraki koya me ra bula, ia ena sega ga me isoro. Sa raica na ka e tukuna vei keda na iVola Tabu. Ena sega tale ni dua na isoro eda na vakayagataka na tamata ena gauna edaidai. Na isoro duadua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito sa mai vakacabori oti, ka sa vakacabori ga vakadua ena delana mai Kalivari. Sa i koya oqo na Lami ena ivakataotioti ni gauna eda donumaka tiko oqo. Sa mate oti na Karisito, ia eda waraki koya tiko me lesu tale mai na gauna edaidai, me mai kauti ira era waraki koya tiko. Sa vakarau lesu mai, sa vakarau lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa voleka tale ga ni cava na ilakolako ni bula ni vuravura oqo. Turaga kei na marama, taro levu e tiko, ni na cava na bula ni vuravura oqo, daru na cava e vei? Daru na cava e vei? Vinaka cake me daru cava vei Karisito. Ia turaga kei na marama, na gauna edaidai sa vinakati kina me da lako vei Jisu. da lako vei Jisu. Ia na noda wawa, da lako vei Jisu, baleta ni ko koya ena kauta tani na nomu icolacola, ko na icolacola ga o dreketa tu ena veisiga. Solia vei iko o koya na isolisoli ni bula tawamudu. Lako vei Jisu. Lako vei Jisu, tukuna vei Jisu, Turaga, au sa tamata ivalavala ca. Ni ciqomi au. Kila na ka ena cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito? Ena ciqomi iko ena nomu vakatutusa. Roma na wase 6, na tikina e 23. Ni sa kena isau ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i cei? Ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Sa mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa mate oti, sa vakacabori oti na Lami ni Kalou ena delana mai Kalivari. Sa soli tale ga kina vei keda na isolisoli ni Kalou, sa i koya na isolisoli ni bula tawamudu. Qo e ivakaraitaki ni nona loloma vei keda. Na ivakaraitaki ni nona loloma na Kalou e solia kina na Luvena, Gone Turaga o Jisu Karisito, me mai mate ena vukumu kei na vukuqu. Iperiu na wase e 9, na tikina e 14. Ena vakatani evei na dra nei Karisito, o koya ka vakacabori koya vua na Kalou ena vuku ni Yalo Tabu tawamudu, ia ka sega vua na ca? Ena sega beka ni rawarawa sara me vui laivi kina na nomudou lewa e loma me cakacaka sa ka ni mate, mo dou qarava na Kalou bula? Turaga kei na marama, e dua na taro e tiko kea, ena vakacava beka na levu ni dra nei Jisu me dave ena vukumu kei na vukuqu? Tukuna tiko na iVola Tabu, ena sega tale ni dua na isoro o na sorovaka. Ena sega tale ni dua na isoro ena cabori. Sa vakacabori oti na noda isoro na kai vuravura. E sa vakacabori oti, e vakacabori ga vakadua. Turaga kei na marama, me kakua ni maumau se me kakua ni lusi mate wale na dra nei Karisito, ni sa mai mate oti ena vukuda na tamata ivalavala ca. Maciu na wase 27, ena tikina e 46. Ia na ikaciwa ni aua sa kaci ko Jisu e domo levu ka kaya, Ilai, Ilai, lama sapakicanai? A kena ibalebale, Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Meda kila vakavinaka, turaga kei na marama, e rau veibiu na veitamani oqo ena vuku ni nodaru ivalavala ca. Ena vuku ni nodaru ivalavala ca. E a na vuna e biuta kina na Luvena na Gone Turaga o Jisu Karisito na Tamada Vakalomalagi me colata na noda ivalavala ca. Turaga kei na marama, e dara na Gone Turaga o Jisu Karisito na isala wa vakavotona. Me daru cava? Me daru rawata na bula, me daru dara tale ga na isala koula mai lomalagi. Da vakavinavinaka kina na ka sa mai cakava o Jisu vei keda. E a na ivakaraitaki ni nona loloma. Lomani keda na Gone Turaga o Jisu Karisito. E a na ka e cakava ena vukuda. Ena Efeso na wase e 2, ena tikina e 8 kei na tikina e 9. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, a isolisoli ga ni Kalou, sa sega ni vuna, e sa sega ena vuku ni cakacaka, me kakua kina e dua me dokai koya. Da vakavinavinaka kina, turaga kei na marama, daru sa vakabulai ga ena loloma ni Kalou. Ena vuku ni veika sa mai cakava oti vei kedaru na Gone Turaga o Jisu Karisito, vakaraitaki kina na loloma ni Kalou, mai mate kina na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Dua na vosa tiko ena mala ni tiki ni Vola Tabu eda wilika tiko qo, sa i koya na vakabauta. Turaga kei na marama, meda nanuma vakavinaka, ena sega tale ga ni vakabulai kedaru na nodaru vakabauta. Ena vakabulai kedaru ko ka ko daru vakabauta. Se ena vakabulai kedaru na ka e daru vakabauta. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua na quote e biuta toka na marama na vada. Faith is not a savior. Faith is not a savior. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na vosa oqo na vakabauta, e dua wale ga na iyaya, se dua na iyaragi, se dua na ka o iko vakayagataka mo receive-taka kina na loloma ni Kalou. E a na vuna ko e tukuna kina na iVola Tabu, ni sa isolisoli ga ni Kalou na nomu vakabulai. Eda sega tale ga ni cakacakataka na noda vakabulai. Turaga kei na marama, tukuna na iVola Tabu, sa sega ena vuku ni cakacaka, me kakua kina ni dua me dokai koya. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na nomu vakabulai sa cakacakataka oti vei iko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Eda na qai vakataroga beka, ia na cava ga na vu ni noqu laki lotu? Ia na cava ga na vu ni noqu ogaoga tiko ki na loma ni lotu? Se na cava ga na vu ni noqu soli ka tiko na loma ni lotu? Se na cava ga na vu ni noqu solia tiko na noqu iyau, na noqu bula ena vuku ni cakacaka ni lotu? E a na vuna ko e vakatura tiko kina na iVola Tabu ena yakavi edaidai. Qori o cakava tiko ni o vakavinavinakataka na ka sa cakava oti vei iko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta na nodaru vakabulai, turaga kei na marama, e cakava ga vei kedaru na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vola ni matai ni Pita na wase e 1, ena tikina e 18 kei na tikina e 19. Ni dou sa kila, dou a sega ni voli ena veika e caca wale, ena siliva se na koula, mai na nomudou ivalavala sesewa dou sa rawata mai vei ira na nomudou qase, ena dra talei ga i Karisito, me vaka na lami sa sega ni ca e dua na tikina. Sa rui talei na veika e cakava vei kedaru na Gone Turaga o Jisu Karisito. E vakalala ko lomalagi na nona ka talei. E solia mai ko lomalagi na Kalou na Tamada na nona ka talei. Me cava? Me sirovi keda sobu, meda vakabulai na tamata. E sirova mai na Kalou na noda ivalavala ca. E vakabulai keda na Kalou mai na noda ivalavala ca. E sirovi keda sobu sara ga na Kalou ki na vanua duka, vanua beci, e biuti keda tu kina na vu ni ca. Ya na vuna e vakalalai koya kina ko lomalagi. Biuta na nona itikotiko vakaturaga na Kalou levu na Tamada, vakatakilai ki na Gone Turaga o Jisu Karisito me sirovi keda, meda vakabulai kina na tamata ena gauna edaidai. Ena dra talei ga i Karisito, me vaka na lami sa sega ni ca e dua na tikina. Da vakavinavinaka kina veika talei sa mai cakava oti vei keda na Gone Turaga o Jisu Karisito. Lima na ikabakaba ni noda ciqoma na isolisoli ni bula tawamudu. Kena imatai, ciqoma na dina ni nona lomani iko na Kalou. Mo ciqoma na dina ni nona lomani iko na Kalou. Ena kena vosa vakaperitania, accept the fact that God loves you. E dua na ka meda nanuma, meda ciqoma na dina ni veika sa cakava na Kalou. Ena kena tiki ni Vola Tabu, ena Jeremaia na wase 31, ena tikina e 3. Sa rairai e liu vei au ko Jiova ka kaya, io, kau sa lomani iko ena loloma sa sega ni mudu. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na nona loloma na Kalou se qai buli, se bera mada ga ni tauyavutaki na vuravura, sa tu na nona loloma na Kalou. Plan of salvation sa tekivu ni se bera ni buli na vuravura. Kena ibalebale, na loloma ni Kalou e sega ni mudu, e se tekivu mai ena ivakatekivu. Mai matanataka na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari, da rawata kina na vakabulai. Ena kena ikarua, mo vakila ni ko sega ni rawa ni vakabulai iko. Mo vakila ni ko sega ni rawa ni vakabulai iko. Roma na wase 3, na tikina e 23 kei na tikina e 24. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sa sega ni yacova na ka sa vakarokorokotaki kina na Kalou. Ya na keda ituvaki na tamata. Meda nanuma vinaka sara tiko. Ya na keda ituvaki na tamata. Ena ivola ni Roma e matata vakavinaka ni vakamacalataki kina na noda bula na tamata, na ituvaki ni bula ni tamata na gauna edaidai. E dua na vosa vavalagi e vakayagataki tiko kina na vosa oqo na useless. Na vosa oqo ni tauci vei na dua na tamata ena cudru, ena tarai koya na katakata. Baleta na vosa oqo e vosa bibi ni tauci vei na dua na tamata. Ia, meda nanuma tiko na tamata lotu na gauna edaidai. E a na vosa e vakayagataka na iVola Tabu me baleti keda se na keda ituvaki sara ga na tamata eda bula tiko ena gauna edaidai. Ena tikina e 24, era sa vakadonui wale ga ena loloma ni Kalou ni sa volai na bula ko Karisito. Ni sa volia na bula ko Karisito. Da vakavinavinaka kina. Na loloma wale ga ni Kalou eda vakabulai kina ena gauna edaidai. Na kena ikatolu, vakabauta ni rawa ni vakabulai keda na Gone Turaga o Jisu Karisito. Believe that Jesus can and will save you. Ena Joni 3:16, tiki ni Vola Tabu kilai levu, ni sa lomani ira vakaoqo na kai vuravura na Kalou. Lomana na vuravura taucoko na Kalou. Ya na imatai ni ka e vakaraitaki, lomana na vuravura taucoko na Kalou. E? Universal na nona loloma na Kalou. Kena ibalebale, na loloma ni Kalou e sega tale ni dua na tamata e votalutu kina. Tamata kece. E? Veimatatamata kece, veimatanitu kece, kai Jaina, kai Idia, se o kai vei ga. Nanuma tiko na loloma ni Kalou e yacovi iko. Qai lutu sobu na tiki ni Vola Tabu ya. Ni sa lomani ira vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga, sa vakatubura me kakua ni rusa ko ira vakayadua. Kena ibalebale, lesu tale kina tamata yadua. Individual tale na loloma, na nomu vakabulai. E? E tukuna tiko na iVola Tabu. Ni sa lomani ira vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura me kakua ni rusa ko ira vakayadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Kena ikava, vakatusa na nomu ivalavala ca vei Jisu ka vakabauta ni sa ciqomi iko ena nomu vakatutusa. Confess your sin to Jesus and believe you are forgiven. E dua na itukutuku meda taleitaka na tamata na gauna edaidai. Na imatai ni Joni na wase e 1 na tikina e 9 tukuna tiko kina, kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu na Kalou me bokoca na nomu ivalavala ca ka vakasavasavataki iko mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Da vakavinavinaka kina. Talei na veika erau vakarautaka na veitamani oqo ena vuku ni noda kauwaitaki tiko na kawatamata. Erau sa talevi keda mada mai na nodra saga meda vakabulai. Erau sa lakovi keda mai ena noda sagai meda vakalesui tale, meda veivinakati tale vata kei na Kalou. Qai cava tale e tukuna na iVola Tabu? Kevaka ko vakatusa na nomu ivalavala ca, e yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca ka vakasavasavataka na nomu ivalavala ca. Kena ikalima, ciqoma na isolisoli ni bula tawamudu ka qaravi koya na Kalou ka tawamudu. Claim his gift of eternal life and decide to serve him forever. Ena kena tiki ni Vola Tabu, ena Joni na wase e 3 na tikina e 16. Na isolisoli ni bula tawamudu, ko e tukuna tiko na iVola Tabu, ciqoma na ka e cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iko ena delana mai Kalivari. E nomu kina na isala vakaturaga ena delana, ena bula tawamudu. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na gauna edaidai, lako vei Jisu. Da lako vei Jisu. Da lako mai vei Jisu, baleta na bula e tiko ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Lako mai vei Jisu. Na mate nei Jisu e votai vakatautauvata vei keda kecekece na tamata. Kila na ka talei kina na mate nei Jisu, se na dra nei Jisu? Na nona dra e lesu ki muri vei Atama kei Ivi. Lako mai vei keda eda bula na gauna edaidai. Qai lako yani me yacova na gauna e lesu vakarua mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Talei ni da raica na veika e vakarautaka vei keda ko lomalagi, ena kena sagai tiko ga me vakalesui tiko na bula me lesu vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Meu tinia na noda ivunau ena yakavi vinaka edaidai. Ena Joni 3, tikina e 16, ni sa lomani ira vakaoqo na kai vuravura na Kalou, na Kalou e lomani iko. Kalou e lomani kedaru. Lomana na nodaru bula. Vakacava sara tu na ituvaki ni bula daru tiko kina, me daru nanuma vinaka tiko. E lomani kedaru tiko na Kalou. Dua na ka talei ni da raica na loloma ni Kalou, na veivanua eda tiko kina, e. Ni ko na ivalavala ca lelevu o cakava, ko lai butako, ko lai, ko vosavosa ca, se cava tale na ivalavala ca ko rawa ni vakanananutaka me cakava e dua na tamata, nanuma tiko, na loloma ni Kalou e raviti iko tu ena veigauna kece ga. Meu tinia ena dua na italanoa me baleta e dua na marama ni Rwanda. E tukuni ena kena italanoa na marama oqo, e watina e dua na turaga talatala ni lotu. E rua tiko na luvena tagane. Tukuni na kena italanoa ni dua na gauna eratou qai vesu kina na veitinani oqo, qai vakamatei o ratou na nona veitamani. Mani qai bula na marama oqo. Na gauna e bula mai kina na marama oqo, sa qai kau vakatikitiki na marama oqo ki na dua na vanua me laki tiko kina. Sa qai toso tiko na nona ministry na marama oqo. Sa qai lako tiko me lotu tiko ga, lotu tiko ga, lotu tiko ga na marama oqo. Ena gauna e lotu tiko kina, gauna vata tale ga sa vesu kina na cauravou, a vakamatei ratou na nona veitamani. Sa qai kila na marama oqo na vanua e tiko kina na cauravou oqo, sa qai tekivu me dau sikova na cauravou oqo na marama oqo. Sa qai sikovi koya tiko, sikovi koya, sikovi koya, sikovi koya. Na gauna e sikovi koya tiko kina, e dua ga na vosa e lutu mai gusuna na marama oqo, e tukuna vaqo: Au sa wiliki iko mo luvequ, veitalia sara na ka o cakava vei au. Au wiliki iko mo luvequ. Da vakavinavinaka kina, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na vakarorogo tiko ena yakavi edaidai, na Kalou e lomani kedaru. E kauwaitaka na Kalou na nodaru bula tawamudu. E ya na vuna e mai mate kina na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari, me voli kedaru me daru rawata na bula tawamudu. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka kina ena yakavi edaidai. E ya na ka e vakila na cauravou oqo. E ya na ka e vakila na cauravou oqo. Na balavu ni gauna, na levu ni gauna e sikovi koya tiko kina na marama oqo, sa qai tekivu me vakila na cauravou oqo e dua na loloma e se bera vakadua ni vakila ki na nona bula. E ya na loloma au kauta tiko mai vei keda na yakavi edaidai, me daru vakila. The everlasting life. Everlasting love. Na nona loloma na Kalou ki vei kedaru. E ya na loloma kau vinakata me daru experience-taka se daru vakila ena gauna edaidai. Na loloma ni Kalou, se na loloma e sega ni oti rawa. E ya na loloma au vinakata kau kauta tiko mai vei kedaru ena yakavi edaidai, me daru vakila, turaga kei na marama, e lomani kedaru na Kalou. Sureti kedaru tiko, daru lako vua na Kalou ena yakavi edaidai. Otioti ni noda tikina iVola Tabu ena yakavi edaidai, na Vakatakila na wase 22, na tikina e 17. A sa kaya na Yalo Tabu, ko koya tale ga na watina, yalewa, lako mai. Yalewa, lako mai. Me kaya tale ga ko koya, sa rogoca, lako mai. Ia me lako mai ko koya e via gunu, o koya sa vinakata me bula. Turaga kei na marama, waraki kedaru tu o Jisu. Waraki kedaru tu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka daru vinakata na bula, tukuna na iVola Tabu, lako mai vei Jisu. Kevaka daru vinakata na bula, lako mai vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta na bula e tiko ga vua na Lami, na Lami ena ivola ni Vakatakila, se na Lami ena ivakataotioti ni gauna oqo. E ya na noda itukutuku vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi edaidai, niu sa mai sereka rawa vei keda na dina, niu sa mai tukuna rawa vei keda na itukutuku me baleta na kosipeli se na ka talei sa mai cakava vei kedaru na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ya na itukutuku vei keda ena yakavi edaidai. Eda na vakarorogo mada ki vei iratou na matasere ena yakavi nikua, ena itukutuku eratou na wasea vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, au sureti keda tiko na yakavi vinaka nikua me mositi kedaru na mate ni Gone Turaga Jisu Karisito. Me yavalata na nodaru bula na ka sa mai cakava oti vei kedaru na Gone Turaga Jisu Karisito. Au sureti kedaru tiko kina ena yakavi edaidai. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu, baleta o Jisu sa mai mate oti. Sa mai colata o koya na mate e dodonu me daru mamate kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kila na bula o tiko kina qori. Au lako curuma tale ga mai na bula qori. Ia sa vakila ki na noqu bula ni sega ni dua na ka ena kauta mai vei au. Ya na vuna au mai kauta kina vei keda na yakavi vinaka nikua, sureti keda kina me da lako vei Jisu. Da lako vei Jisu. Kila na veika e vesuki keda tu kina na bula ni vuravura qo. Ena kauti keda sobu tiko ga ki na vanua e sega ni dodonu me biuti keda kina na Gone Turaga Jisu Karisito. Vakavinavinaka, na mate e dodonu me daru a mate kina, sa mai mate kina na Gone Turaga Jisu Karisito. Kerea na nomu veivosoti, Turaga, ni vosoti au. Ni vosota na noqu caka cala, ni vosota na veika au cakava. Au sa ciqomi kemuni ena vakabauta ena yakavi. Meda sa masu. Kemuni na neimami Kalou, na Tama i Jisu Karisito, na neimami iVakabula. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Ni ko ni sa vosa tale vei keimami, ko ni tasereka ki vei keimami na dina levu se na inuinui kei vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni na Turaga, ni ko ni sa laveta rawa kina neimami bula na Kalou, me keimami ciqomi kemuni ena vakabauta, baleta na cakacaka levu ko ni sa cakava oti ena vuku i keimami. Ya ga na sala keimami vakadonui kina mai lomalagi. Ni vukei keimami ena bogi edaidai, ni vakalougatataki ira era vakarorogo tiko ena yakavi vinaka nikua. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jisu. Vakavinavinakataki tiko e Simi, na yakavi vinaka nikua ni sa mai rogo rawa tiko na vosa ni Kalou vei keda ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko yani vei kemuni na vulagi kei na matavuvale ni ko ni sema tiko mai vata kei keirau ena kena rogoci tiko na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Na vale bula, kila ni ulutaga bibi na ulutaga na bogi nikua me baleta na kosipeli. Nikua da sa mai sarava vua na cauravou ena vuku ni nona vunautaka tiko ka seretaka tiko vei keda na cava e cakava na kosipeli ki na noda bula. Ia e dua na ka au marautaka nikua, Bulou, baleta na veika sa mai cakava ko Jisu ena delana mai Kalivari. Au vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena vuku ni nona turavi tiko na cauravou me sereka vei keda ena bogi nikua na veika sa mai cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. Ulutaga bibi tale ga na siga ni mataka, Bulou, me baleta na papitaiso. Kau kila ni qo e dua na ulutaga e levu na kena veitalanoataki, na veimataqali veipapitaisotaki sa tu nikua, ko e vamiriki, ko e dromuci. Ia vakavinavinaka vakalevu na ulutaga ni mataka me daru veisureti kina, baleta na iVola Tabu ga na mai wasea vei keda na cava na papitaiso dina vakaivolatabu. Mai na veika oya, ki vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, ni dua vata tale mai kei keirau ena bogi ni mataka, ena gauna vata ga oqo, ni kalougata tiko.